Kia ora e te whānau. Te wero tuatoru, te wharenui. Uh, my marae is called Whakapara. Uh, the tupuna whare is named Te Ihi o Nehua. Te Ihi o Nehua was opened in November 1998. Ko te āmorangi ki mua, ko te hāpai o ki muri. Everything in its place, front and back, working together. And um, that's what happens on the marae. Everyone works in from outside to inside, I guess. Um, I was actually home for the opening of this whare. I live in Australia and so it was a real blessing to be home with my whānau and attend the celebrations from early in the morning till way past midnight. It was magnificent. We have carvings in the Tumukango. It is named Te Whaiao. The stories are of the creation of ancestors who first journeyed to Aotearoa and the legacies they left us. Mai te whaiao ki te āmorangi, from the dimness to the world of light. I've just taken some um, bit of history here and there. I've been learning about our marae and different things, so that's what I'm, I've written down. Um, but no whakairo in the tupuna whare, that's still to come. Our photo wall in the tupuna whare is named Patua Tuarongo. I also found a book that's got some songs from our marae uh, that uh, tupuna or whakawhanaungatanga have um, made and composed. And so I found one and I thought, mm, go on Nana, give it a go. So aroha mai whānau. it's all good. This one is called Hukarere. Hukarere, hurueki, hurueki te maunga. Whakapara, whakapara te marae. Ngāti hau, Ngāti hau te hapu e. Ngā puhi te iwi. Ngā toki mata whaurua whakapara te marae. Te ihi o Nehua whare tupuna. Te ta waka e, ko te whare kai e, te aranga ake o ngā tūpuna e, taharoha e. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ai. Haere mai nā, haere mai nā, haere mai, haere mai. Kia tau ngā manaakitanga ātea mea ngaro, ki runga, ki tēnā, ki tēnā o mātou. Kia hua te makihikihi, kia toi te kupu, kia toi te mana, kia toi te whenua, kia toi te reo, kia toi te hauora o tēnā, o tēnā o tātou. Kia tūturu, whakamaua, kia tīna, tīna. Haumi e, hui e, tāiki e. Ko Ngā Toki Matawhauroa te waka. Ko Huruiki te maunga. Ko Whakapara te awa. Ko Kahukuri te tangata. Ko Ngāti Hou te hapū. Ko Ngāpuhi te iwi. Ko Whakapara te marae. Ko Te Ihi o Nehua te tīpuna whare. Ko Te Kāwaka te wharekai. Ko Te Āranga Ake te whare kōkiri. Ko Te Whaiao i te Ao Mārama te tomokanga. Ko Hato Ihaka te whare karakia. Tēnei rā, whakarongo mai nei e, ki te reo pōwhiri nā Tīhou e. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Rerenga wairua tēnā whakarongo mai. Papaki tū ana, papaki tū ana ngā tai o te tokerau. Ue one one rā, ue one one rā, he tangata rangatira e. Nō te Aupōuri, nō te Aupōuri, ngā puhi nui tonu e. Taku are taku mana, taku are taku mana, he wahine whakaiti. Rei tū te wahine, rei tū te wahine, nō Tainui waka e. Nāna i mārena, nāna i mārena, ko ue one one e. Ka puta ka ora, ka puta ka ora, tātou ngā uri e. Nō reira e te iwi, nō reira e te iwi, kua mutu rā ngā mihi. Aku tangi kōrero, aku tangi kōrero, aku tangi tikanga e. Noho iho e koro, noho iho e koro, ko ue one one e. Ngā manaakitanga, ngā manaakitanga o te runga runga rawa e. Ngā manaakitanga, ngā manaakitanga o te runga runga rawa e. Reira, whakarongo mai nei ki te reo.